Rangsakti mari kicing kapani khachuk sung cengi tongo terni mol norok joteno koinai o terni molo khasrangi tongnani bagwi o molo khapang srangi kharumam chawo tei kurungdi hukumu pandabai hukumu pandawo kurungnani bagwi norok joteno koinai khorang musical band bai kurungdi taklai ning o bisiwo belai khnatok RWCHABMUNG tei MWSAMUNG bai subjak norok joteno HAMBAI kokra nini khanai kokra nini khanai khanai koirom chosma thu tere khanai koirom chosma thu tere yalti muchang sukha nai thok sukha hambai jotono no kulumka taklai o bisiwo ama osamutai hai ka lokhi puja hai ka kali puja wo ke bo jodi singno program nang tok hakai senior Khorang musical band by Krindi jotono na hambai kulumka. Hello everyone, ang Onami Kariyang. Mino chumbai krong lai suke biskang ni Durga Puja, Kali Puja, Trepo Tringo, Khorang musical band band rong krong lai mayo khaksang ha. Oh no hamjang mani bekereng bising reke we rangsang ni takuk tei buhuk song taklai osamutai hojagiri tai Dipaboli wo seng salbrum nok nukhungni tei samung pailaya waisu tongthona bonango norok waisu srapsani bagai tongthona musung khangke Khorang musical band bai gadaldi hingke norok bai seng malai mannai belai kana hambai Khulungka baskango kathar osari matai phaitongo amane bagai norok sini orchestra rok naijani musungka hingklai sini arok batang resamlai kurung mosanai kurung tamlai kurung phaitongo sini Saraswati orsani matai haina tei sini cultural sini music Khorang musical band kaham katal naija musungka kai norok festival tiring orsani matai nini Saraswati nini Lokhi Puja joto jagon norok nai manai kaham resamlai kurung phaitongo phaidi joto makurung sakurung nai okra chakra cherekhanai joto nai manai phaidi tang sanarno resam resam khlai senai nangkha nonole belai langsukha nono malai khapang serangkha hey nangkha nonole belai langsukha nono malai khapang serangkha mokoli nai thok bakhani tong thok nangmai malai ke asus tong thok kisi kono phaidi galao sakur hoi thangphano bakhale hoya khanai phuri thangphano hamjangma paya khanai phuri thangphano hamjangma paya Saraswati Lokhi haino nungmabu paya Khorang Hi, hello. Jeng Khorang musical band jeng Phaioi Biskangni terobo noroni bagi jeng reading laijak hanthon laijak khaklayo norok bai dakno malai jini screeno norok nubi manana number rok arrogo KOKDUK bai gerengni jeng bai malainya ni bagi tai thangnai bisini haino jeng daklaibo noroni bagi kaham resapnai rok no TV phaijak mosanani tongthoknani norok baksa gedalnani norok baksa halok manjunani bagi jeng taklaibo phamthon laijak hambai